Saimano o jago kabodi kami kologo halulia prayer healing center o sini takuk Rakesh Deborma phola ketharmanei lukurokno kebangma hamri tonbaikha engko muno sengtini saimanei o bini surimani nok ketharo sengtini ma phalekya engko jani lukurokno phungnani bagai haikeba haseni lukurokno teibo kebangma rugi kelajak nukhungo pok tongbayu o mahairokno phunungnani bagai sengtini o jagao halulia prayer healing center o sengtini ma phalekya engko o jagani lukurok bai thaija thaini kok salai nalainai nake hamida tong nake hamia dangui tong borokni khoktino sengtini saimalainai jahate o jagani rugi hamia je hamnai rok bai engke tau salainai o jaga hamia sabo tong acha nana nung bahai ke saiman ka o jago je sorijak Iko rogo nugunya saiman uta phone rogo mobile lago nugunya saiman kata nungke tam rugi ngi phaimani an besa jala cover mani choi asto 9 bosar hai kakha bonaro telang ara hamia pakala khana rogo bo asung telang kha hamri maya angkoro phai ang besa tekisa arai domangkha kok bote choi ke saka ta hamkha no hinmanu te cha hamkata bo kamin haiman nungke bo angkha tu ko enai tinisi nungke tabuni ni serai je hamani bagai tabu hasteni lokorokno nungtam kok kesana mukna chai ang borong no boka hamno hinuwan suga hamui thango no hinuwan sugota ang soito no nukjago obono soito hamsu kuna hamui thango loge loge ham thang kuno salak chaina ble ke salak chaya ang bo salak chaya nungse salak chaina ble tamni salak chai tongnai ang hama ganang no hinang mo chai tongta acha lokorogo bebang no nubai khena je manjang nai rok je hamui thanai rok bo bebang no soito jarnai ba satung chai ke ba chai abo bong ne bor abo tani kuno chai lap kare ang ka tan jati kang hamjago ta o jaga suri mani thaingke mungtam chai man Pere center haleluya de tam singa mga abo mumay yan to haleluya prayer healing center na yan pinta acha ngeke tau nini cerai pura himi da manka na ke kogro be cerai kok khai cerai tabu khunju ko kor khai khnai manka kogro bo ulta bola khai bo asga gina hai sale ta khai hamin tong khai nang wan so an bosanor nang bot to ni jak tabu acha ngeke nini mu khai to san lokhi debro mana ngeke nini cerani mu bibi son debro ma na engke belai hamai do nana no engke bini serai kobor ya mane kok manya serai tabu abototo manka khunjobo serai khana baikya engke bo sai khanarka kubuino omhai hini bo sai khanarka engke hasene lokorok tomono najakna engke najagui phaimano kyango tai bo rugiro hain kobangma burum phayo thana chalke segango to oro sing phaimani asu borok nugya tini engke pura borok kobangma engke oroni lokorok betai khorso sanai nung bojan phaimani sagrani nung bojan phaimani o hamia da engke nana omoni ni sarai da han bosano tamo ngi phaimani bo hamia kala jong ka matu kata ba hamla tu rugi manjak mabdi rugi jeng tam san ko sulu haing to ka ba matu kata bahai ke saiman ka jaga phola ka tharmani suri ro Jahat ko bini sak khana phai kata buina hami thamaro buina hami thamar khana honi ai phai kata ko hai ni na buina hami thamar no khana hai ni haman no bai khana hai ni phai cha sung bo ha chini ro ha ban ba ga ke belai hambai do ke ko boro bo poito sawino taw bin serai no tuwi phailejak mane rogi phungna ni bagai nge yang tai tong kho yang thok pora tuijak tuirok tuijak tini bo bai kisa koklam chaina le jauna acha nana nang ke bojam thaina sagari khaching sai pe kela sang ba ai wai sama sane ani ro sagari ayang rambabu jranya khola ne rambabu jranya khola na nang ke tam rogi ngi phaimani iku yakung rok sabayo yak rok yak sabai na bebang bisma rok bok rok bahai ke saiman khasan ngoro phala ko man suri ne bui phaibayo bui salaibayo phala ko tharmanai hamri tongba kya subui rokona hamoni sabai subui rokona hami thong na nei phale ke tai ko ke nang ke tabuk omo jora ro samani najang phaina nara najakha naje ko omo ke ekban hotoi pora nai ma to na na taro ke buino hami thama role no rano sin para rongni khlajaki hami thangma kya mokol nu gyarang nu thangma kya mokol nu yar nu thangmai na ang mokol nu jang to kan daran ge kam bu najak tei ni phaketa non kami rogo tebo mane bisna pok kalajar to tong
Bisinaw kalajak tongko. Bong khona Phaiben. phaibe nei na ko ma hai o yak kongko Yak te khongkoi rok le kri bla. Amti rong no no yak kho. acha o jaga sungje phainu phaimani norong ni boya saimang se kabang no go tangai si kala ro no khunu jang ora se Amti boya sama bisi. nin chin mu kya sar nin mu kya sar ga Dirpote. dorpoti deur mana ke bele hamai na to tini joran ma bagita o najang na bagai phaijak kami hingga ke ayang jerainya kholani emne ke naija yakho saimiya bini chori oro suri jagai serai serai ingke bobo lokorong tebe pirnai kok ge yango tebe kabangma tongkho tui pora rok tuileja ka oro kisa salai nai lai nai acha nana kisa sagra kok do tini toni noro bithi kabangma bonukja nang tamuro ki manjagi thaimani yakuro khele baya deherak sakuro baya bakrong mihimo hagi ma phayo najina bagai naije yakhona bai ke saimang oro suri ro oro ja oro ko boi khokti lamtei boi thang phabeyo gaga bon kho khnan sumu najina ma phaketa naijana phake bo kamini sang to horamni bukhramni na ke o jago je suri hajar hajar phaijak ke hamai thangma rokle nuno aw hambai hunto hamai thangbai na hai nokol kanar buda nugui tha lokhumle yathek yak rokle hammakya hamai kana acha nogu tong ko tabo ko himi thamarok ka hamke obajaga nyai sori jaga hamke thamarok nokha haini no songbo bisas ye songbo obajang han phaja ke bele hamai na mani mala jak yathek yak rob sakurumnani ta ke bikiro ko to kabangma najak ke o bithi panya rok rang dana nango busung nangsa eko thonggang ke 60 টাকা নাও তো ইনকে 10 টাকা নাও ke dose na হাও ke te oro najang na rokle নাঙ্গো বিভাগ যত নাঙ্গো মহাই najang na bunango নাজনা নাঙ্গো tiket na টিকেট নাঙ্গো 100 টাকা বড় tai mane bithi ma paya sung kana আসু acha ge bele hamai nanando হাও engke pharingga sung tabuk tai khorsa bai koklam kia sai nai le jaw nai yango tongo nang ke tam bai emne obona ni nok suri nai ko tani batan kalayo obajaw jagan tongjao ke tini tang panda khailia tang ke ani sori ro kisa problem ngi tongo ba sori tong thugia hengka ro rugi rongo haino kok rok sai nei ne nei oro phaimani ke taw norok bai kok sai dong ke no khang ke insari tam nang boda mane ang to sori ya tang ke ani bata sori bo tang ke bono hel khayo ta rugi rong no nai ko lo o jaga haga tongjao tai ko actually bomtui mane rugi phaiku bopti mane ko jot potre pon phayo nogo tangai go buni hamya sayamang bisibak phaiman to nogi dongo ni yak maya himi maya mokhon nugya aba hero phai hamiro thangmani nogi dongo tapsu jorotei kai to every sarai sarai na ni motamuti hami thango tangkhe guarantee buri saimia abo to kai tor sa hamro naiba heda iyama ga nogi dongo ta engke agi to mane o thane salge sangang rogo mane matai manu ni baksa kabang ma jaga no suri lai mane hama hamu huni bo baksa thangbai kya ke baksa to hamya hni kok bo oma hayawa ing thangka engke oma hairo le kuno awai rok mane hamya rok ni kun ripu rok sok pai tabo suk jorotei kho to je phaimani kho to ang nukmani ke hami bo thangai tongo o hamya ba baksa ba hamya to tongo abo joto borok to hamai thanani abo sombobya tangai ga abo sungba habri meya an botaba habri meya andar ba habri meya bokono bini saga mantra tantra bo kerei kono kerei just abo kaitor bin bising tei samung khlayo kaitor hamra ke kaitor jodi bono naike bot tabun bising na hawi basai mano aba haitai ko engke tawo oro to sung khana ka mokol nugyaro sarai ke mokol nugui thanguni khanau haidiba mane oma hairo bo mane sarai nugui thangna hamai to tongo tapsu jorotei ar je oro tongnai rogir no singi nai je ar borok bo saimano porman nugui thango je phainai ma sapono kono nok nukongne tei nai khen ka to saimani thango tam tong tam kri bini nogo aboro jotono nugui tongo ta saimani suri man mundir ni mungko tang sini obo hongke kono mondilia do sina kaisi church nok ga hallelujah prayer center ni chen khuluk lai kha tai ko abo khuluk mani bo ek bo sache kaya khodo yo thani January mas ni khulmani tabo sara 7 ba sara asto her soli tongo tai ko mane ketal khotana ekdom ketal kho ga kadani bising kai tor naiman bising tei tabu jara
นอกจากสายยังไงต้องขาบอกเราไปคอนติเนียไปจังหูให้เนี่ยบางสิ่งแต่บางสิ่งก็กิริยาเราต่างกันเนี่ยใส่ตัวก็ต้องเลยอยู่ตาปลาเราใกล้เลยต้องเลยอยู่ আসলে সালো খর বসু ফাইনাও যাবো abo brother tahu soal itu gono tu kerei tu ke listen saya mana mau tengke paso hite saya sorok le payu borok kontinu borok payu tong abo goni nargai me ya tai sijak payu narang মানে রুগী রনাanya নি কোনো রাং রকম হেরলে নারা না যা rang rok len abo sejara kono naza ya tangke o payu puro triket ni rang nei abo 100 টাকা naw asuk no naw ta tai kono na ya কে যে রাং না মানে আমকে বজাগ রক সুপুক জাগনি আম iko sini girja nok tang mani o jaga tai rugi rum tong mani o jaga gono sengso ko samu khlaja ko arang bai je o jaga ni je tabu nok tang mani ni joto kiso rugi rum ton mani o jaga nu khlaja ko ta কে অনিন ছিন কি হারি গেছে ani sini mong ge jual deborma ar ang je norok nukorok nugui tong mani je sin halali pre senten bising ti ani buka channel tongo kubilang ma ne o jaga ang upload khai tong bidu sino senten bising ti ka hamya ang phonu gi tong jau ইনকে বেলে হামবাই দো নসনো জরামা বাগাই ইনকে সাই খানারকা বিনি বুফাই না না আজে সুরনানি ইনকে কুবি কুবি ন হামসুগুই ন তঙ্গো তামখবা যে শরীরে নাই যে রাকেশ চিনি তাকু রাকেশ বয়া স্বর্গ তংনাইছে বসে মানে হামর নাই ang khaja tai ka mas ne ke brother ma ko nyai je nainai lukorong no koi jawo norok bo sengna asai ta phajak di ar ora hamui thangsung nai ni asawi ta phaje seng habri manai ni ta phaji abo kai tor sa hamro ta phu jor tui to hamui jo thango ke bo mane hamya hani kom senogo joton sa hamui thanai mang no go je luko phanye rakta ni de har sakromani phonang thang buni nosto phonang thang ta phu jor tui ni bo hobi seng mui ta sang mani ba পাথর ফোনং থং যতন কগৈ তঙ্গ তা ইকো নুগৈ বা তঙ্গ পরমা মানি থাঙ্গো তা আচ্ছা সং তাইসন দং মানি ও যে থানাই সালকে সং মানে মিয়ানি সালদা বুরজানি ও যে বহকনি বেং রক বুকুনি বেং রক খর আম সই সই एक्चुअली अब इया आं निजिनि इन्टरभिउ खायका जे बेंक खायनाय फायो माने अब आं निजिनि बनो कक संका आनि बि आनि चेनेल बो तंग अब आसले कुबुनो आबनि कामि के तागा जला साइदा ब जागा जेने मसां पगै थाका বয়স হয়তো বিনি 50 হয়তো 60 দङ নে एक्चुअली अब बत जों बनो सब सिनिया कोन बय बवास खायमन बिसिं ते बिनि बहक बिसिंनि बेंक कखा बेंक बथक जों थक फजा खाय बेंक नि या थेकता थक फजा गेनि थेबुं कोस थेबुं सामानि इ अब ब फायका बेलाय वाना मिसिं जाबले बेलाय न काय तर जे बाबे साम खलाय तंका अब सानानि मतन सगरिखा अब हायिं जागै दङ ता কে আর যে বেং অংখন মানে আমন নংনি ভিডিও ফটোশন দং না इ आंनि जे आंनि चेनेल भिडिअ आपलोड खायजाक बना आं इन्टारभिउ नाबरक दङ ता आंनि चेनेल नुगान বেলে হামবাই দো आं खेर थागोनि टाकार जला खेर थागोनि आं রুগী দানা যে খা रुगि नाय जे खुको यातेक सामानि हिमाया ও মানে লাঠা সুমুছি মা ফাইলাইছো না গাড়ি বেজে ফাই गारबे फायो কে নং ভাই সেমা কর সুরিউ और सुरु नि हिमानि हिंगा चिनि पाराव बनाय फेजाखा नाय फेजा आंका नाय जाखा आंका चिनि गवा हासुचलो साकेरि खायनाय आनि बसा जौ तंमरा र आंका बनि बसेर बो मकर नु ग्यान नु तांकापो নুই থাকা না इ ako or tanggang kana ake koto no kapo haini saungka ang buya ko hamya baloka 9 bosor ka kana ka hamna musung khang bo ga hamna musung khang ka ang tabo naijagane hin phaikata gayang gorong ni mijuram rong ni pen to phaikai ka kani bosala song tini paibeyo i oro bor kana jagi thaka bor হামি থাকা না বরব bor bo hala hami ka tini chintai ja khuba to phone khana sani yo korong gam manai ta khobor manai ta i tong mala ko mobile tong mala angga hasal phano manai ka abunang hamna musung suka ga sin para bo phai na jak phai ka an bani busla no kutulo bo na jak mane khunju khane khanai thangka po ga ani basai bo tabo khunju khane bono tui phai ka ga ani chamiri hinka bo pathor i অর অংশ কা পাথর ongkhoya ko mas man najigya ko boro onek jaga wa najaka hinge ko ka pathor sukru bu hungka hai hingka hingka topna thara thangte ko topna phara ka tarni khana hungka ba hamu hungka ba thangai nyai le no bai hamna mosung bala e hai din phai le ka ta ko tini কে না না নং ও ফুরি যা সুম যে লিয়া হাঙ্গা কে নং le tamo wan sungai o abo khato jani kapal
abo kuno bono dosriya do to phana sing khana ke ma thangbo ma nai jago tangun hamdam bo sungwandi bai jesa jaga bono oro hamu ne kan karo thana mo sungo aro thangi nai jago yo joto doctor ma kham karo bo thangbo nayo bon tu kun dos kare jeng bon dos khlaya do jani ja ang hamna tongke bisas khake kang hami thanai heda bisas kari ke je kuno pano manya bisas khlake jotono hamu थानाय सालके सकांगो माने मताय रक मानो हनय मताय रक हामरि मानो हनय आमति रकले नों थांग जाना जायखिया abo khato ang to ani bagai to thanya ani basani bagai wacha tangka abo sini para gana no nge abo tamni sajanai kaham nong kha bisas khalai no amta ko ke nana sinmuke sarga sili ha mini munke sarga ani bum kai kiting de brama meeting de broma na nang sajuna phai eko an chamiri phayo yo kan basai bon ti phayo khonjo na thong hada hamno suri oi talanga na anai phayo ngai ham ka to ham ka no abani kepal batang sa bo ham na tong ka to bo bai ham ka nyang te prasar khai bang rak diba aba haita boile joto na ham ka ham bai bui joto no sawung ka ba hamai thangnai to bele hame nana do bele hame no jorama bagai kapani tahutai buhuk song o jaga no je phola kathar naijak mani thai inke thaching rogo hingke to borok every kebangma no tongmani mane 200 300 inke ke watui phaimani bagai kesaro video kisa opungi ma thangka inke tabukho to borok kerikya mane naijagai jotono thangbaikya ke hamui bo thangka hani bo khanaka ke hamnai rok bai bo ang koklam kisa saimaliya tamni bai hinga ke watui ingmani bagai o jaga kuno bathak jangnai jaga se koroi bufang wafang kuno nok se koroi engka abuni bagai no je o center ni bagai nor bahai ingjaka hai ke ba comment khai sana ni tapokdi go center ni bagai o center mungka halulia prayer healing center ketai Kabodi area hanjago omoni parangke kami kolok ingka nor phai nejak phai mano kaham serung sakano norong ni rugi hami thanai ke tinin bagai omsunung lachinai jotono no khulumka